Malaysiar hóbor yián onorá dekíte dekíte forisomikká laibó aziyar hóbor ziín asé. Toi Malaysiar zibá néki Kuala Lumpuror DBKL asé, DBKL hoóde Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Ítarar torfóttu yiántu soledde Januari maicor 8 taríkottu dóradóri 14 taríkor dormiyanor mazé endilla becá-becí zaga ókkolor mazé manúic ókkole gair kanuni bica kina ektiviti gorédde, inor uore kanuni karwai goijjé. Ziínor mazé néki 29 zon asé asé manúic ókkolor uore kanuni karwai goijjé dé eçé. Endilla goni goni óre háit sairgán háta asé, notis saman one elaiyé. Te ar ítara hondilla ziín néki kanuni karwai goijjé dé asé, mani operecon ókkol solaiyé dé asé, ín hoçé hoçé hoilé Kuala Lumpuror mazé, Jalan Petalingor mazé, Jalan Tun Tan Sui Sin hoiyére zibá asé, Jalan Silang asé, Lebuh Pudu asé, bade Jalan Tun Tan Seng Lok hoiyére asé íbat, bade Jalan Hang Jebator mazé, e zaga ín bekkúnor mazé mani ki nohó, baár decítta manúic, añárar Rohingya asé, Bormar decítta asé, Mola Bain, Kappiya, Bama Muslim, Bangla ókkol, ítara rastar hañsa hañsa waniyan bica kina gorédde éçe bútore hána sis ókkol, faní ókkol, fan óite, gulagala óite, cuñça óite, nokoli cuñça ókkol. Yar baade hous fuar bica kina gorá, fiañzú bicer, baade zilafi bicer. E azza fazza ze zagar mazé manúic ókkole aá zaa gorédde rastar mazé, ítara bica kina gorédde, mani manúic ókkole áñçi no fare dé endilla gorí rukawot. Buijjó niya, Malaysia decór kanunor hélaf, Malaysia decítta ók, baár decítta ók, endilla rastar mazé ziín néki aá zaa gorédde zaga asé, ín mazé bica kina goríbolla mani ejazot nái, ínolla bóli laisens ó no de. Te ítara de kessúttu dokument nái, kessúttu laisens ó nái ítarattú, buijjó niya. Yar baade aró sáñte sáñte ítara ziín néki bica kina gorédde asé eriya, inor babote beca beci kompani ókkole zanai hókumotor hañsé, ítara etolla bóli ar ítarar uore zaiyóre kanuni karwai goijjé. Te ítara aró hoódde hoóde iín hoóde beci hoóde dheggíl amana. Eçé ziínor uore ítara kanuni karwai goijjé dé asé, fan tan cuñça tuñça aza faza bicer Ítarar uore yar ageyó beci bar bar ítara mani dóri baade kanuni karwai goijjé dé asé, mani sai saman hári loiyé dé asé. Etikor mazé giyé operecon solaibolla hári loiyé, arekbar zaile ódode ítara, arekbar zaile ítara, arekbar zaile ítara. Yáni ítarare rahám goríyore eri de, yián hísaror kathát ikká ikká oinán asé buli. Toi lekin ítara bar bar ín amana goríyore gorát táke, en hoiyóre hoór. Háir, acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.